Ngeni, e napun, e mu naman bukas. For today's ganap, gawa yang sarili nang version, homemade longganisa king ilaw ning tahanan da ring kayang susu. Own version ne, bes. E ya keka kaya mind your own style. Deng pamilyang susu naman kasi ing laklak kareng gagawan ku, bes. Anya anggang bilug ku pa ing takla nang daramung susu, ning asawa kung susu, okay mu ne, bes, kasi ikami naman ing mangan. Charis, Solomon. O bes, ditak mu naman kasi ing sangkap a kailangan kareng longganisa. O syempre, e ne man mawala ing pork giniling. Gumamit ya namang pamintang durug i daramung susu, asin, wangba, ampong brown sugar. Isamut-samut nang daramung susu kanyan ing e gana-ganang sangkap a yan, bes. Kusa na isana, bes, uling matamad kung panikdik dening tutakil sa bawang. Pepadurut ku na la keng washing machine, balang mangaduling. At bakanta mabilis ing pamangawa tamu karening homemade longganisa. Panamasa nang daramung susu kanyan ing e gana-ganang sangkap a yan. O yan, bes, lege ku na ing paminta. Sunod ku na itang asin, brown sugar. Ika nang bala, bes, nung makananu kayu mu ing buri mu kareng kekang longganisa. Yaku, buri ku medyu mayumu. Mengana ku namang food color, itang kule red. Dagdagan ke pang ditak a rose sugar kanyan, bes. Iyan, kabitan na la naman deng kekatamung pendurug a garlic. O yan, bes, pag napanapan ne daramung susu kanyan ing washing machine. Yan, dagdagan ku pang ditak a rose sugar, bes, kasi buri ku medyu mayumu la reng longganisa. Balang manyaman. Potang akabit ku na ngan ing e gana-ganang sangkap kanyan, bes, panamasan ku mu kanyan. O yan, bes, inunahan da na ku, may gloves na ku. Uling balu ku na ing sabian mu kanyan. Sanay sa mu, bes. Panampalingan da kang pitu. Nakang karakal a karakal a karakal a pakialaman. Charis. Sanay sana, bes, ot kabang mag-voice over ku, ot sina man lang linabas dening tren a reni. Malapit kami mu kasi keng train station, bes. Akalinguan ke palang sera ining pasbul. Kailangan kanyan ken, baka ya masamas tamu ing pusanay sanang longganisa ngeni, bakanta manyaman la, bes. Potang ayari ku nang panamasan kanyan yan, kuma kung cling wrap, takpan ku mu kanyan, ne, bes. Bang mipatudtud. Nung ala kang cling wrap, bes, anggang takap mung susu, malyari naman. Charis! At saka ku mu kalub kanyan saguli keng fridge. Fridge ne, bes, ali keng freezer. Kabit ku pa keng fridge to let it rest. Kasi kailangan pang ibalut ya ne, bes, kaya e mu dapat kana keng freezer. Kusanay sana, bes, mag-storytelling tana mu, ika nang bala nung makananu mung sundan ing lulutu ku ngeni, ing gagawan kung longganisa ngeni ne. Di ku mu buring sabian a istorya kekayu, ot bakit bisa kung gawang homemade longganisa. Anya asipagan ku namang gawang longganisa, bes. O di minta ya daramung susu keng Asian store. Uling bisa la kanung mangan longganisa reng pamilyang susu. O bat anyang akit ku presyu reng longganisa, bes, ot mayabug kung mangapatakla. Apu, sanay sana. $16 kanu, bes, longganisa, anam yang pirasu laman. Alu mu pa, bes, sindagul la rugung pinglapirut, kulangut deng longganisa ra, pakakamal-kamal da la. O anggang diret e ko saluan, bes. Tat e na la manakla, bes, at saka da pamarilan. Charis. Yan, babalut na nung cling wrap daramung susu deng longganisa na, bes. At saka no palub kanyan keng fridge. Ulit-ulit ne, bes. Pasensya na, bes, ne. Kanyan talaga kasi kailangan detalyadu. O yan, anya pengayari ku nung singkap deng longganisa. Sinud ku no mang lininis deng kanakung pigamitan, bes. Ay, dana, bes. Sanay sana. Inaus da katang ilaw ning tahanan, pekasanting-santing de. Ing tutu na nita, katulung ning tahanan tamu, ne, bes? Ay, e pala katulung, bes, amu. Amu nang mamipi, amu nang maglutu, amu nang maglinis. Anyang amu naman aku sinobra no pa inawa reng gagawan kung longganisa ngeni. Lopez. Tambing ku nong pepalual, uling balak ku no ping ibalut. Sanay sana, bes, ala kung gamitan pamalut kareng longganisa ngeni, e ku balu nung nukarin sasali. Anya, bes, ing dara mung susu, cling wrap na mu ing gamitan na kanyan ken, o ita ikit ne, linube ketang pantry, kinua ne kanta itang cling wrap. Sanay sana, bes. Kailangan biasa ka namang mamaralan nung ala kang gamitan, bes. Unya, cling wrap na mu. Alben mu, bes, nung makananu kung ibalut kanini. Balamu professional la naman pangabalut, anggang cling wrap yang ginamit nang dara mung susu. Anya nung biasa kang maglutu, bes, or mahilig kang maglutu, kailangan resourceful ka. Nung ala kang gamitan, kailangan minsan gamitan me rin ing kekang kukuti o ing kekang brain. Anggang lagad-lagad mu. Charis, Solomon. O yan, bes, lawen me, kapulidu na pangabalut ning longganisa ning dara mung susu. O ing gawan ku kanini, bes, kalabanan kitang magtinda karin. Deng kaya na lang pangalati. Deng kayang longganisa. Ya, kanini pisali ku la. Anam a pirasu, $20 ne, bes, malyari na la ne. Apu, sanay sana, bes, ot bigla kung aganaka. Ot e ku pala dininan pabanglu na ning dareng pana keni kanakung gagawang homemade longganisa. Antu na ku namang megulyan, bes. Ganaka kung bigla, e no man pala didinan deng longganisa, bes. Apu, sanay sana, bes, ika atin kang kilalang magulyan. Nung atin kang kilalang magulyan, share mu ne ing video ngeni, bang ta alben ne. Share mu ne ampong i-like. O kaya i-tag me mismu kayu. Balu mu, bes, yaku atin kung kilalang magulyan. Pero e ke sabian. Pero malyari kung kwentu nung bakit asabi kung magulyan ya, bes. Apu, sanay sana, bes, sinawa na kung kinatok. Mag-like, follow, and share mu ne man ing video ngeni. Ala naman dugung bayad, libre mu. Bakanta naman sumipag yang gawang video i dara mung susu, banta ma-inspire na ku mung bagya ne, bes. O, deng bisang longganisa ken, ating bayad ne, ala na pung libre ngeni, mal na ngan pu ing e gana-gana, kaya nung bisa kayung pung longganisa, manorder kayu pu. $20, anam ne laman, mangaragul no man, mga bes. E ne man mipakarine ing dara mung susu, bes, keng lasa da. Charis, Solomon. Potang ayari kung binalut kanyan den, bes, manyampul ku, sampulan ku la mamiritu. Bata no mangatakman nung manyaman la. O yan, bes, lawen mu la makananu la kapulidu pangabalut. The best ya talaga i dara mung susu ne, bes. Aro, bes, kanyaman da reng longganisa dara mung susu, manyaman la pa kang Papa P.